Iya, engka tau pattengngang massempajang sunna, pattengngang massempajang sunna, nakame'ni pabbangnge. Iya. Ada orang, biasanya kita lihat ini di masjid-masjid yang besar, itu sementara dia salat dan dia memang tidak memperhatikan, de' nita nasaba engka biasa teruki di masjid besar itu bahwa sekian detik lagi atau menit lagi itu iqamah dikumandangkan. Nekia de' naperhatikangngi. Kemudian dia salat sunnah, mattengnga massempajang sunnah, kame'i, qamat untuk dilaksanakan salat fardu. Apa yang harus dilakukan? Aga napigau? Sesa panritata makkeda, nasalai sempajanna. Dia membatalkan salatnya pada saat itu. Nasaba makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza uqimatis shalah fala salata illa al-maktubah." Narekko diiqamahni untuk melaksanakan salat fardu, de' nagaga sempajang wedding dipigau. Oh, berarti napahami sesa panritata makkeda, oh, de' nasa sempajangnge. Maka dia batalkan untuk melaksanakan salat fardu. Ya, untuk melaksanakan salat fardu. Nekia iyaro pendapat ya walaya, ya. Saya memilih pendapat yang mengatakan bahwa iyaro diasengnge, nasengnge haddese'e, "Fala salata illal maktuba," bettuanna aja'na mupapolei sempajang sunna'e. Bettuanna jangan buat lagi salat sunnah, missenni makkeda sudah qamat kamu berdiri untuk melaksanakan dengan takbir dari takbiratul ihram yang baru, ya. Misalnya naperkirakan makkeda iyawe bacaanna pangoppuna imangnge malampe, wedding mopa massempajang sunnah, uruntu'i ruku'na matu, itu tidak boleh. Nasaba makkeda Nabitta, de' nagaga wedding dipigau, maksudnya dipammulai sempajang narekko sudah diiqamah. Kemudian makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fala tubtilu a'malakum." Jangan kalian membatalkan amal-amal kalian. Jangan kalian membatalkan amal-amal kalian. Jadi, insya Allah, iyaro pendapat kaminang makessing ero tujunna iyawe masalae, tapatterui sempajatta, kemudian ringkas. Kemudian ringkas. Iyaro sikkiri narekko ketellu baca, baca keciceng. Ya, iyaro pangoppu'na, ya, apa namanya, pilih pangoppu yang paling pendek, ya. Atau, apa namanya, ya, pokoknya ringkas sampai kita bisa banyak mendapatkan bersama dengan imam dalam salat fardu tersebut. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.